bigeze babona iyo kazi yo gukora. Wengi ambao mnawaona hapa walikuwa wanakaa Uvira miaka yote. Mwaka jana walifukuzwa nyumba zao, leo ni wakimbizi mpaka Manyola. Lakini miaka hii yote kwao ambao wanaishi Uvira hawakupata chance ya kucommemorate kama leo. So ni siku yao wengi ya kwanza kucommemorate public yale waliyopitia. Ubusanzwe kuvuga kuri uyu munsi biratugora kubera ko tuba tubibona mu image byarabaye byose bikagaruka, ariko turagerageza. Haijakuwa hata siku moja rahisi kwetu kuongea yale tuliyapitia usiku, lakini acha tujaribu. Ubusanzwe kandi dutuye Uvira imyaka yose mbere ya 2004, abaturage bose basanzwe b'abakongomani tumaze imyaka myinshi. Sisi kwa miaka mingi mbele ya 2004 tulikuwa wakaaji wa Uvira kama vile makabila ingine yote, na hiyo ni kwa miaka mingi sana. Twiga, abandi bakora, abandi batuye kimwe n'abandi moko yose muri rusange. Wengi kwetu kwa miaka hiyo tulikuwa kwa shule, wengine kwa kazi fulani fulani kama kawaida. Ariko bigeze muri mwaka wa 2004 haza kubaho ikintu cy'ubwoba cy'amagambo mabi gutukana, baduha iminsi kuri uyu munsi bizagenda gutya, iminsi amaherezo yanyu azagenda. Mwaka huo wa 2004 tuliyapitia menase nyingi sana na maneno makali ya kutuambia mwisho wenu. Biriyongera bigeraho wasunyura mu muhanda bakagutuka, bakaba bagutera amabuye se, wajya ku ishuri abandi bana mwigana bakakwamiriza bakaguseka, birakomeza bigera ku rwego ruri hejuru. Hili hali yaliendelea, ukitoka kwa nyumba unatupiwa mawe, ukienda kwa shule kama wengine watoto wote unaambiliwa maneno makali, na hayo yaliendelea mwaka huu. Hatuma kugaragara amasinyi menshi n'amatracte yandika tabwa mu muhanda, haza kubaho ndetse n'abagabo bamwe bavuye Bembe bo mu bwoko bw'Ababembe, mbere bavuga ngo bo barahunze imigambi y'ugucuga iyo bari batuye za Baraka, ibondi bashaka kujya barahunga baza Uvira baranabivuga. Kwa mwaka huu wa 2004 ulianza andikwa vibarua na kutupiwa kwa barabara na menace contre Banyamulenge kwa Uvira, na kulikuja familia kutoka Baraka za wenye kwa kabila wa Bembe wakisema yenye tunayasikia yanaandaliwa huko, sisi hatuwezi kuwa kwa hiyo, tunaamua kukimbia, tunatoka tunaenda Burundi, Uvira. Biza kwiyongera igihe hani Bukavu hatangiye kwica abanyeshuri, kugeraho haje kuvamo kutumvikana hagati y'abasirikare Colonel Rutebutsi na Colonel Muzama. Hivyo ilifata kwa documentaire 2004 kati ya ofisa wawili wa jeshi, ikatoka kwa shida ya jeshi hapo. Population wa Nyamulenge kwa Bukavu, wa etudiant, wa mama na watoto wakaanza kuuliwa. Ababyeyi bafata mwanzuro yuko tugomba guhunga tukava Uvira. Wazazi wetu pa Uvira waliamua kutoka Uvira na kukimbia. Bamwe mu munsi twari ku mashuri, abana bari bakikiga kwa turi, kandi ni ikintu cyabaye isikema itakiba kugira ngo umubyaza yirukanka ari gushaka umwana ku ishuri no gushaka uburyo akora kabasema, ikintu cyari kigoye. Vyo ya wazazi kutotosha pa Uvira ilikamatiwa kwa ghafla. Walikuja kila mzazi akikimbia kwa shule kujaribu kuwatoa watoto wa shule na kukimbia. Bafata umwanzuro ko tujya mu Gatumba, dore ko atari ubwa mbere, yari inshuro ya kabiri tugiye mu Gatumba. Waliamua tukimbilie Gatumba, na kwetu haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya pili tukikimbilia Burundi Gatumba. Kuva aho twari dutuye nk'aho twari duteye ku Kimanga kugera kuri frontiere Kavimvira ni minota 20, ariko kubera amabariyeri yahise aza mu nzira
dushobora kuba twaragiye nk'amasaha abiri. Mimi familia yangu ilikuwa inakaa Kimanga hapa Uvira. Kutoka Kimanga kuelekea kwa boda Gatumba ni fasi karibu kama dakika 20, lakini sababu ya mabariere mamenas, siku hiyo tulitembea kama masaa mawili. Hizo sisi ziva mu misozi ziramanuka zishiraho amabariere, ibintu twavanye mu rugo, imyenda, ibikoresho, amafaranga se nta muntu wakirengana aho ngaho. Mai wote kwenye milima walishuka wakatia mabariere, na bariere hizo zilitupora kila kitu tulitoka nayo kwa nyumba. Turahunga Imana tubona tugeze Gatumba, hariho niho hasanzwe hari ngakayo kwakiriza impunzi. Wakati tuliona tumevuka mpaka tunajikuta Gatumba, tukapumua, tunawaza